Welcome to Adam and Ampatuan engagement. Engagement is a time when you have clear view of how wonderful your coming life will be. So try to get the best vision of a great and wonderful future waiting for you. Sa kanu nia ba mapita na kadalan ba na masela i nia, kagina ya tanu a nia pelimbagan na pidtalu a nia a kamagingedi. Na amengka tumaupik su Allahu Ta'ala, na nia ba kutika na belimbag tanu sa maginged a makaumbal sa manusia antu-antu, na amengka ka masugat su sarat nin ka matalima nu san magdsael kanu, na nia ba kutika ba nia na ibayatan kanu manga katigan, aden isa a taliawid a sia pun magsa Ampatuan, Libutan. Aden pedtatanggiten nin a kadal a saging. Amengka ka masugat ka matalima sa engganu sa lama-lama san sa lekanu na kalinian nin mamula su entu ba a talua nu saging, na nia ba saging a ipedtindu sa tidtu a kapamulan nun. Upama nin sa maitu a, ya tanu kasabut intu a, tu ba pagungaya, kamagingedi, pagungaya sa kambata, kambata-bata. Na samaya na nia den, kailay nu den a nia kainikulang nin samaya i iningalanan sa tatas. A namba tig nin su pulna, sabap sa nia bed nin su begked nin, ka nambegked nin su pat a begked san ba. Na nia tanu pan sa kapembitiala tanu nia sa pembenala. Pembenala samaya ka nia den samaya. Sa manga babay nia, bay. Kuana ka pena nia ni batarian na masa pedtaliman tanu sia mambu. Na kagina ka nan su rukun, na nia pan ba, kagina andang den amengka makatingguma, ibaratan kanu waktu, apia ngin i kabagel a kadsunat nengka, amengka makauma su waktu, kapeang su langun nu sunat, ka ya gkaagaw na su paradu, na nan sa mana su paradu. Sia sa side a kamama na nia, ka inipailay nu sa lekami i da salakaw a tinemalima kanu mahar, ya tabia su tidtu-tidtu a midtaliwad ibaratan ku saging. Ka ya nin mana, na amengka ka gemintual ka matalima den intu ba, na arus den su dua ba antu, sa umengka kabatian den sa nika, na kabaluyan den na tiwalay silan. Kanu langun-langun nu sekami, sia kanu manga mbatang ku, ya nin mana na su nia bitiara na nakakumplitu. Napasad.